18-мӗш ӗмӗрте пӗрремӗш автомобильсен кун ҫути курнӑ. Ҫак вӑхӑтрах автомеханик професси ҫуралнӑ. Машинӑсене юсас ӑсталӑхра пултарулӑха тӗрӗслеме кашни ҫул Пӗтӗм Раҫҫейри олимпиада иртет. Шупашкарти транспортпа строительство технологийӗсен техникумӗнче пӗтӗм республикӑран чи ӑста студентсем пуҫтарӑнчӗҫ. Республикӑра ҫӳллӗ шайра ӗҫлеме хатӗр пулакан специалистсене вӗрентсе кӑларма пур май та пур. Акӑ Шупашкарти транспортпа строительство технологийӗсен техникумӗнче те пысӑк квалификациллӗ специалистсене вӗрентеҫҫӗ. 2015-мӗш ҫулта техникумра вӗренӳре усӑ курма 20 миллион тенкӗлӗх ҫӗнӗ йышши оборудованипе тивӗҫтернӗ. Автослесарьсем яланах чи пӗлтерӗшлӗ ӗҫченсен йышӗнче. Республикӑри тӑхӑр техникумран килнӗ студентсем ӑсталӑха теорире те, ӗҫре те тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫак ӑмӑртӑва ирттермешкӗн пирӗн техникумра пӗтӗм мӗн оборудовани пур. Пирӗн оборудование шиномонтаж, балансировка колес, регулировка фар, диагностика, значит, подъемник, вот автомашинӑсене ҫӳле хӑпартса аялтан ӗҫлеме питӗ удобно. Ачасене пирӗн вӗрентӳҫе учебная практика пирӗн ҫакӑнта проходит пӗр. Ну, тӑрӑшатпӑр, чтобы ачасем пирӗн техникума пӗтернӗ хыҫҫӑн лайӑх хатӗрленсе производствӑна кайса автосервиссенче хӑйсене, хӑйсен пултарулӑхне, чтобы лайӑх кӑтартчӑр пирӗн ҫинчен. Кашни хутшӑнаканӑн 20 минут хушшинче хушнӑ ӗҫе тумалла. Тӳресем пахалӑхпа ӑсталӑха тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫамрӑксем палӑртнӑ тӑрӑх вӗсемшӗн хушнӑ ӗҫ йывӑрах мар. Пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх чи хастарри транспортпа строительство техникумӗнче вӗренекенӗ Никита Ефимов пулчӗ. Мӗн пӗчӗкренпе эп автомеханик пулма ӗмӗтленнӗ. Мана кунта питӗ килӗшет. Кунта питӗ лайӑх преподавательсем, ҫӗнӗ оборудованисем, ҫӗнӗ машинӑсем. Халӗ ӑста ҫамрӑк ҫу уйӑхӗнче иртекен Раҫҫей шайӗнчи Тамбов облаҫне ытти ҫамрӑкпа пултарулӑха тӗрӗслеме хатӗрленет. Кашни ҫул чӑваш автомеханикӗсем хӑйсене ӑнӑҫлӑ кӑтартаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Николай Яковлев.